Ar bái, one keén asó? Alhamdulillah, añí bála así, one keén asó? Alhamdulillah, Allah taala amoré yó bála raikké. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zibonor sombonde Sirot Nobiyar onottú kessú hotá fusár loi, fusár loi faijjum na? Fusár loi fariba. Ek lombor mazé, Gozuwaye Uhudot Rosul sallallahu alaihi wasallam kamiyabittú nakamiyabir torof hon sababor duara gelo? Gozuwaye Uhudor mazé Huzur sallallahu alaihi wasallam ar sáhaba keram foila cúruttún kamiyabir torof gil, yar fore abar nakamiyabir torof zonor sabab óilde sáhaba keramor bútottún kessú sáhaba keram ókkole Huzur sallallahu alaihi wasallam hókumor muhálifati gorónor zoriya nakamiyabir torof gil. Jazakallahu khairan. Dui lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam Gozuwaye Hóndokor mazé hóndok goríballa bóliyore hone mocuwara dilo? Gozuwaye Hóndokor mazé hóndok goríballa bóliyore mocuwara diyé de Hozorot Salman Farsi rodiyallahu anhuye mocuwara diyé, ar Huzur sallallahu alaihi wasallam íbar mocuwarare kobul goijjé. Tin lombor mazé Sulahe Hudaibiyar aham notija hondilla accíl? Sulah Hudaibiyar aham notija óilde manúic ókkol amon tákon ar Islamor dawotore entecár gorón ar Islamor mazé becá becí manúic ókkol dahél óiye, yáni Islam, becá becí manúic ókkole Islam dormore kobul goijjé. Sair lombor mazé Mokkare fotá gorónor sabab ki? Mokkare fotá gorónor sabab óilde Mokkar Kuraici hándan ókkole Sulah Hudaibiya zibá accíl íbare báñgi félaiyé. Zettót mazé Sulah Hudaibiyare báñgi félaiyé, Allah taalaye Huzur sallallahu alaihi wasallamore ejazot diyé de Mokkare fotá goríballa. Fañs lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokkare fotá goijjé de din ahale Mokka walare ki hoilo? Huzur sallallahu alaihi wasallame Mokkare fotá goijjé de din ahale Mokka ókkolore zaibolla hoiyé, añí tuáñrare azad gorí di, tuáñra zogói. Huzur sallallahu alaihi wasallame ítarar sáte rahám dilore daháiye, ar Huzur sallallahu alaihi wasallame kamal rahmotore daháiye. Só lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam hijrotor baade hoó hoj gorílo? Huzur sallallahu alaihi wasallame hijrotor baade uggwá hoj goijjé, íba óilde Hujjatul Wada, 10 hijrir mazé. Sát lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame Hujjatul Wadar mazé sáhaba keram ókkolore ahéri wosiyot ki gorílo? Huzur sallallahu alaihi wasallame Hujjatul Wadar mazé becá becí wosiyot ókkol goijjé, ér bútottún aham wosiyot óilde Allare dhoraibólla hoiyé, ar manúic ókkolor roktore háram goijjé, ar mal samanore háram goijjé, ar Kitabullah dó sunnot Rosulullahre mozbutir sáte dóribolla hoiyé, ar maiyafuain ókkol loiyóre husne morotaba goríbolla bóliyóre hoiyé. Ancto lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam nobuwot foonor baade Mokkar mazé manúic ókkolore dawot diyonor obostár mazé ho bosór accíl? Huzur sallallahu alaihi wasallam nobuwot foonor baade Mokkar mazé dawot donor obostár mazé 13 bosór accíl. Huzur sallallahu alaihi wasallame manúic ókkolore dinor torof dawot diyé ar Mokkar kafer ókkolor zin zulum aiccé, zulum inor uore sobor goijjé. No lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi ókkolor bútottún ahérottú moot har óilo? Huzur sallallahu alaihi wasallamor bibi ókkolor bútottún ebba ahérottú entekal óiye de íba óilde Ummu Salma. Hozorot Ummul Muminin Ummu Salma rodiyallahu anha. 10 lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamottú hoó fua accíl ar ínor nam ki nam? Huzur sallallahu alaihi wasallamottún sátta fua accíl, tinnó morot fua accíl, sairgó maiyafua accíl. Morot fua óilde Kasim, Abdullah, Ibrahim. Maiyafuain óilde Zainab, Rukiya, Ummu Kulsum, Fatima rodiyallahu anhum ajmain. 11 lombor mazé Ummul Muminin Aisha rodiyallahu anhar hoó mozin Rosul sallallahu alaihi wasallamor ahlak hondilla accíl? Ummul Muminin Hozorot Aisha rodiyallahu anhar hoó mutabek Huzur sallallahu alaihi wasallamor amol Kuranor dhíkka accíl, yáni Kurane zeilla hoiyé, e mutabek Huzur sallallahu alaihi wasallamor zindigir mazé amol goríyore giyé. 12 lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor gozuwa ólor bútottún ahérottú gozuwa honnúa ói? Huzur sallallahu alaihi wasallame beca beci gozuwa ókkol goijjé, ér bútottún ebba ahéri gozuwa óilde gozuwaye Tabuk, zibá 9 hijrir mazé, hijrotor 9 bosóror mazé. 13 lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyattú wafat ói zar goi de thaimor mazé sáhaba keram ókkolore ahéri wosiyot ki gorílo? Huzur sallallahu alaihi wasallam wafat ónor thaimor mazé ahéri wosiyot goijjé dé, nomásor hotá hoiyé ar bañzi ókkol loiyóre húsne muamala goríbolla hoiyé. Ér bútottún nomásor gán taakidor sáte hoiyé, yáni nomásore honóttu no sóribolla hoiyé. Sair lombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamore dofon hoçé dilo? Huzur sallallahu alaihi wasallamore dofon diyé dé Hozrot Ummul Muminin Hozrot Aisha rodiyallahu anhar hújarar mazé, zibá Mosjide Nobowir uggwá juz accíl. جزاك الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.